Talom, selamat hari Minggu ma di hita salhudna, dihamu amanami inanami, nang pesah ro disadarion, dang bodo pehita marsaur marpungu di gereja, alai taulahom ma parminggota di bagas tabe, jalapos dorohanami sisa datangi yang dohita mangidohon, asa anggiat tumibu salpu, akan amasa, naron waeng dihita, imatarlobi di penyebaran pandemi COVID-19. Jala asa tok-tok kita martangiang, asa di minggu-minggu nanang ro, bohita marparsauran di gereja, dinalahon mangulahon parmingguan siganop minggu. Mulai tema dituhatta, mulai tema nang dihita saluhutna. Dia mu amanami inanami, naing masuhotama parminggota sadarion, ima di minggu pasiahon dung Pentakosta, na membuat tema eme dohot simarememe, asa taparade marohata pai mamasuk kita martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Jongjong mahita saluhutna laus dehon ma Yesus saingani huriam. Saingani huriam tok-tok sai parbadiai napungunisa rohanami gohi dohot sahi sai padau mai asalam dumoras lakanami be pai mahari hobas midabohi. Ujiok kumajahoba sian nasaroha di luhutan ni akapartigor dohot di huriai. Balgado akapabahena ni Jahoba hinalunguton ni sude akan naloroma disi. Marhite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Yesus Kristus, dohot guar ni ton di porbadia nanto pa langit dohot tanon, sai di pasarohon madamena tuton di tabe. Amen. Jongjong depehita, tapuji tuhata marede hitasian buku deta nomor 136. Alani asimi tarbahen hamido sumom bahon pujiani patado di jolo hasusaan godang nang silang naboran kaposan bedi dalani etana salpui. Amin. Kundul mahamu rap mahita martangiang marhite tangiang panindangion rap madok mahita ali amanami nadiban waginjang namanau pahami sian holong ni roham namangaramuti hami marhite-hite holong mi jalan apa tahun hami di bagasan holong ni roham mardongan haserepon ni roha huparhatopot hami do nasohu holongi hami ho sian nasaroha tondi pikiran dohot gogonami jalodongan hipe daku holongi hami songon pakaholong ni Kristus di hami
namian dongolum di bagasan tondi nami, alai hutulak hami doi marhite-hite pangalaho nami, hutulak hami do tondim, dang huradoti hami lomone roham, IPC sama nasadu sa naula ami, urupi mahami paturehon pangalaho nami, jala di bagasan panugunogoni tondim mahami, di sude ulaon nanaing ulon nami tujulanon, asa gabi patar di bagasan hami, doho di bagasan saluhut halak, hamuliaun ni panopayonmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pohom mahita martangyang di bagasan rohata. Atani tuhata si patagorto di dihita, martua mabawa na makabiari Jehovah, nalomoroha si tutu di akapatikna, sahanga mapinoparnay sugot di tanoon, dapotan pasu-pasu masudut ni akapartigor sugot. Atong di bagasan uduk ni roha, rap mahita martangyang marhite tangyang nang nipodahon ni tuhata tua kasisian na tangyang ali amanami rap madok mahita. Ali amanami na di banua ginjang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saot molo meniroham di songon tanoon. Leon kami saderion panguluan siapari. Si samudosa nami songon panisa nami, di dua sendongon na mardosa tuhami. Unang hamitugihon tepangunjunan, palua mahamisian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa leling nileling na. Amen. Majaha may tamar siya lusalusan, ima responsoria di mingguta sa derion, ima natarsurat di Pesalmen 130 sia, mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 12, diuduti musai ayat 20 tolu sahat rodi ayat 24, rimah hita jongjong saluhudna. Tajahama di bagasan kuarni Tuhata Yesus Kristus. Ale Jehovah disulikit jala di tadahodo ahu. Sai dibotoho manang na hudul, manang na jongjong au. Garisian na daw diatusiho do pikiraku. Manang mardalad-dalan manang mudom ahu disige hodo ahu, jala takasdo dibotoho akadalaku sudena. Aida ngadong nang gosada hata di atas dilaku, tongodo ale Jehovah, dibotoho do sudenai. Tolesian pudi, tolesian jolo dihaliangi hodo ahu, jala dilingkum tanganmu do ahu. Tung masuruku do parbintoan si songoniau, mati bohudo, dang hadong donganau. Tung tu dia matarbain ahu laho marado potodim, jala tung tu dia matarbahin ahu maporus maradapon bohim. Tung sura manaik au tu banua gijang di sidoho, jala tung sura hubai banua toru podomaku, idama di sidoho. Tung sura mangijam ahu di akahabong ni buah siang hari, laho songgop nian tubari bani laut. Nang disi say toguon ni tangamu doau, jala tiopon ni siamunna au. Jala tung sura hudok, haholomon sabing mamakukupi ahu, jala hati urod dobor ngini humaliang ahu. Haholom nipe, dang makolom ianggo di jolom, jala marsinodang doborngin songon arian, songon hati uroni, suang songoni halomon, maripot-ipot. Tulikit maahu ale debata, jala tadda rohaki, uji maahu, jala tadda akapikiraki rapita majaha, jala ida, manang tung adong lapang haposlod di bagasan ahu, yala tugu ahu di dalan saleleng-leleng na. Amin hasangapan madibata di gijang tay dehom masangap madiama. Sangap madiama. Di
hita saporsiaon dilihat portibion, rap mahita makatidakon hata haporsiaot tai, rap madok mahita. Au porsia di dibata Jahoba, ido ama pargugo na sohat udusan, na tumopa langit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di dibata Jahoba na sasadai, ima na tiduun ni si Maria, nagabi-gabian sianton di porbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhatan atau mana bernit, di pangumunu silatus, nama tetarpa jalo ibana di hopinor silang, jala ditanom, dungi mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul siamun di bata Jahoba, amanai pergugo naso hatu dosani, di sime bana pemulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea, di ton di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, doho dia sesani dosa, doho dia tai namandok, mulak mangulus sugut daging ni halak nang mate, doho dia nguluan nasora suda. Amin. Undul mahamu. Epistel manang napat patujoloni jamita di Parminggoto Saderion, imana tersurat di Rom bidualu, mamuka sian ayat 12, saro di ayat 15. Rom bidualu, mamuka sian ayat 12, saro di ayat 25, tapai hutihut ma di bagasan rohata, hujaha ma dihita di bagasan guarni tuhata Yesus Kristus. Ope ali akadongan, unang behita mengaduk di daging, marparange marguru tu daging. Ay molo marguru tu daging hamu marparange, mate mahamu. Alay molo di pamate hamu parulaw ni pamatang, marhite-hite toddi, mangulu mahamu. Ay nasa na tinugihon ni toddi ni dibata, akaido anak ni dibata. Ay dang na di jalo hamu toddi hatoban, asa mangulahi mabiar, toddi haanahod do di jalo hamu. Mga hasawanido pajota abba madok ali amang. Lasto di ido makatidako dito dita, pabuan natutu hita anak di debata. Alay molo anak hita, dohot mapanean, panean di debata, dongan panean di Kristus. Molo tungdongan na hita di sitaonon, gabi dongan na hita sugot nang dihasangapon. Ay huraji homi akka sitaonon dihasianganon, hira naso adong do martibak kon hasangapon si papataro tuhita sugot. Ay malungun do nasa natinopay pay maimahon tikina asa di papatar aka anak ni dibata. Ay tuhabusuhod do di patuduk na tinopay dada siyan lomona tung binahen ni napatudukos sado. Uhud makirim paluaw nama nang natinopay siyan pangadopan hamagoan sahat tuhaluaon hasangapon na diaka anak ni dibata. Ay taboto do sa tong do perap marhoy jala mabebe nasa natinopay. Akup nii nang hita akan nang majalo patumonaan ito di marhoy-hoy di bagasan rohata pay may mahon haanahon asa disi marhauluaon pamatangta. Atong do pe makirim hita akan nang malua, alay molo ni ida na nihirimi, dang pakirimo beido honon, ay marhua hirimon, ang godung di ida mata. Alay molo makirim hita di nasotaida dope, marbengi di roho hamahita, pay may mahotsa. Olat ni masahat na, martua maakana tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Tabigima tikting ni huriata. Horas madita sa lahuna. Tikting manang buwa na masa di bagasan mingguta sa darion. Ima na perjulu taringot tu ruas ni Uria na marulang tahun perkawinan. Mulai siat tanggal 2 1 tanggal 8 Agustus 2020. Adong tulu halak, tulu keluarga. Aka ruas ni Uria na marulang tahun manang ari hatu tubuh mulai tanggal 2 sampai tanggal 8 Agustus 2020 adong 15 halak.
hak tani di batana madok ai hodo menjadi pangurupio diau jala terbahenau marolopolo di linggom ni akka habongmu. Pesalmen ono plutulu ayat 8. Keluarga besar Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, Pasahaton, selamat ulang tahun. Gajangma umur muna, hipas jalagok lasniroha mahamu toktong. Tuhata Yesus Kristus ma nama masu-masu hamu. Paduahon tikting lau marbagas, tik-tik parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagaso ma Lana Maria Aditya Boru Stompul SIP Boru ni amata insinyur Toto Samuel Stompul tubu ni inata doktoranda Lumongga Rosmawati Nababan ruas ni Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia sektor Seisi Kambing Dohot Orwana David Sandro Simorakir sarjana ekonomi anak ni amata pegang Simorakir tubuh ni inata Ratna Siahan ruas ni HKBP Pardamaian Resort Pardamaian Jalan Taduan nomor 14 Medan. Nanaing di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2020 pukul 10 WIB di Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan. Omma tik-tik parjolo. Napa duahon? Taringok tuna meragam telah dibentuk Satuan Tugas Mandiri Tanggap COVID-19 Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia pada tanggal 22 Juli 2020 dengan susunan keanggotaan sebagai berikut. Ketua Dr. B. Harahap, Wakil Ketua OT Damanik ST, Sekretaris Le Speaker R. Hutagaul SE, Komisi Kesehatan A. Boru Marbun Sarjana Ekonomi Koordinator E. Boru Sitanggang anggota, Tim Medis GMI Kasih Karunia anggota, Komisi Hubungan Masyarakat Amata TS Huta Barat SH Koordinator, Amata P Aritonang SE, Amata Le Speaker PR Haryanja SH, Komisi Logistik Amata B Siregar SOS Koordinator, Insinyur Teh Sitompul BM Manalu anggota, Komisi Ibadah Le Speaker A Munte Sarjana Ekonomi Koordinator, O Damanik Sarjana Ekonomi, Susanna Nainggolan Sarjana Ekonomi. Hamu amanami dohot inanami, walaupun kita beribadah di rumah masing-masing, kita dapat memberikan persembahan atau garing persepuluhan kita melalui rekening gereja Bank BCA atas nama Dr. Sumihar Pasaribu, nomor rekening 8430-3476-92 atau diantar langsung ke gereja setiap hari kerja, hari Selasa dimulai pukul 10 sampai hari Sabtu dan berakhir dimulai pukul 10 berakhir pukul 16. Si jahaon sian Bibel di bagasa saminggon adong do ditulis son ame di buletita. Ima tikting manang buah-buah namasa di huriata di bagasan na saminggon. Saya di pasu-pasu tuwata hita jala ipas. Madalani akari-ari si pasahaton ni debatado petu hita di ngulon. Saya itu kata mandongani jala mamasu-masu hita. Sonari saat mahita tu tangiang hamalimon. Adorak so martangiang hamalimon hita
Maredde ita siap buku edeta nomor 346 ayat 1 ayat 4. 346 ayat 1 dohot ayat 4. Pasada hatta amanami doi anami di bagasa turuni roha martangiang mahita. Ali amanami na marha bangsa di Banua Gijang. Marhite asi do holongi roham. Toktong do huboto hami hagugumido na madongani uhut mamasu-masu hami di ngoluon. Nakpe ragam sitaonon luobi may virus COVID-19. Toktong do hami porsea ali Tuhan nadonganamu hami manoktong. Ido pasatayma hamuletion nami do puji-pujian nami to depanmu ala siganu pari wa porsiai hami hagugumido do huasomi asini rohami nama dongani hami mamulu sari-arion di tonga-tongani aka sitaonon di tonga-tongani aka parsorion lumuwi mai virus COVID-19. Ale Tuhan debata upangido hami tu julum asa toktong ramutanmu bangso dohot negara namion presiden nami do wakil presiden bui diatur honna sida bangso namio di bagasa dame di bagasan lasni roha di bagasan haipason do di bagasan adameon alani huboto hami hodo namanggum-gumi hami di bangso Indonesia lubumi amanami presiden dohot amanami wakil presiden dohot keluarga songoni nang angka pemimpin ni bangsa nami sian sabang sahat tumrauki donganamu nasida marbisuk marapis taron mamulus akka ari-ari di tonga-tonga ni parsorian. Ale Tuhan debata amanami namarha bangsa di Banua Gijang. Porseado hami ale Tuhan natoktong donganamu hami di bagasan minggu nanaing siboluson nami dope. Ahiboto hami hagugumi sundo madongani hami diaka pardalanion do diaka ulon nami si ganupari. Ale Tuhan debata pasatami tujulum nang huriam Gereja Metodis Indonesia wilayah 1 wilayah 2 do wilayah pengembangan sai leonamu bisuk do hapis taron di amang bisop nami namang luhon gereja namion di wilayah sada bisop Kristi Wilson Sinurat di wilayah 2 bisop Sabam Towing do wilayah pengembangan sementara Pendeta Tahir Wijaya. Leonamu bisuk dina sida lau manguluhon huriam mon soninang diaka inang naholongi hami nang ninasida do akka yanakon nasida sedonganamu pasu-pasuanmu asa boy di buan nasida huriamon di bagasa dame dohot haugun nasian ho mamolus akka ari-ari dumobi alani virus corona 2010 sion. Ale Tuhan debata pos dorohanami bisu apis taron nasian hoido namanguluhon akka uluan ni huriami di tonga-tonga ni pardalanion ni bangson doho negara nami saluna sude nang huriamon Gereja Metodis Indonesia kasih karuniaon pasat hami hutanganmu asal lehonommu bisuk apis taron mengurusi akalon nami di tengah-tengah ni hurion baik P2MI, PWMI, P3MI nang sekolah minggu ale Tuhan
sai ramotamu jala pasu-pasuanmu saluna nang akka na manguluhon huriamon baik majelis le speaker do guru sekolah minggu leonommu tu nasida be akka bisu do apis taron do hawugon nasiano asa dilahon nasida akka ulon mi di tonga-tonga ni huriamon hobar tulomoni roham ale Tuhan de bata sude akka yanakon nami bawa manang boru leonommu bisu apis taron ni nasida akka namar sikola akka naung mulaulaon akka naung merkeluarga asa toktong dingol nasida dihabiari ho ale Tuhan gabe toktong di ulaon nasida akan nauli narenggan di hadapanmu nang di dongan nami jolma imau pasat tami hakayana kon nami ale Tuhan de bata asa ramotammu songoni akka naulongi hami na di bagasan parsahiton ruas ni uriamon sa leonommu hai pason ima parjolo nyonya le speaker Dr. Andrus Elie Utapea Borutobi sektor Padang Bulan 2 nyonya insinyur S Hutauru Boru Huta Barat sektor Ayahanda Bapak Dr. Andrus T. Asregar sektor Medan Baru 1 Bapak LSP Saragi sektor Medan Baru 2 Kampung Anggrung Bapak LSST Huta Barat sektor Sidorame Glugur aka naung bileoko aka umur nagodang di ruas ni Uriamon ima ina nami nyonya si hotang Boru Huta Barat sektor Setiabudi Padang Bulan Tulu nyonya Cehasi Hombing Boru Simorangkir sektor Padang Bulan 2 nyonya MJ Napitupulu Boru Manurung sektor Medan Baru 2 Kampung Anggrung nyonya Simanjuntak Boru Tagalung sektor Medan Kota nyonya RM Napitupulu Boru Sitorus sektor Medan Baru Sada Bapak JR Sirait BA sektor Padang Bulan 2 jadi gudang do ruas ni Uriamot Tuhan akan ahurang hai pason jala akan long saur di ngoluna di leoko leon matoktong haugon na siya kuy madalani ari-ari na tujulanon ale Tuhan nakpe ditongane virus coronaon alay marbisok marapistaro siya ko na sida toktong dingul na sida dipuji jala dipasangap ho ale Tuhan de bata ay ho to hami hodo mual ni hadamion hodo mual ni haipason hodo mual ni haugon madala ni akari-ari tujulanon ale Tuhan de bata nunga hupapu naing papungon nami pilihan nami to depanmu baik di bagas Joromon nang di bagas nami B seleo ma bisu do apistaro do aporsial di hami asa terleo kami akka pilihan nami tuho ali di bata marhite haporsion nami naing pasaton nami bagas Joromi itau pujian hasa ngapon diho nang hatami na naing hata honon naposomi barita na uli leon madihami bis lapis taron do aporsion majakon hatami asa tarulahami akasudi hatami dingulu nami gabe hobbar tulomoni roham ulon nami ale Tuhan de bata alani ale Tuhan de bata sudi ngulu nami sudi akapabayan nami upeleha kami tu depanmu asa merdalan hami toktong di bagasa turuni roha di bagasa dame marhite hatami ayu boto hami odo hagun nami di nguluon asa taruli hami akka pasu-pasu nauli nadinggan marhite asi dot kolong ni roha ale Tuhan de bata saya hupasa tami ma akka pabenan nami natama asa sudi gabi sonang hami suaribu-ribuan mangula hobar tulomonira ima tangiang nami ali Tuhan ayo boto hami para siroha do mangalinggumi hami sudi akama akaina akayanakon nami di tonga-tonga ni ngulu siapa hari di tikyon asa terbulus hami hari-hari nami hobar tulomonira jala donganamu hami bui udalani hami hari-hari on nakpe adong menurut pemerintah nami virus corona na mengganggu ngulu nami alai hami akan percaya tu oleh Tuhan terlumubi majakon hatami hami sudi bui ulahon nami akan nauli nadengkan di bagasan turuni roha di hadapanmu alai Tuhan debata omma tangiang pangiduan nami pasat hami tuho marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin horas madita salu Aparade marohata laho papungu pelian
tabege mahatani tuhata namadok, jaladang jadi nimar boti ro manang ise tuadopan ni Jehovah, ganup tahe marguru tu natarlehon tanganna, hobar tu pasu-pasu nang nilehon ni Jehovah de batam tuho. Tapasat mali peliata, rap marhede mahita sian buku deta nomor 265 ayat 3 dot ayat 4. Tapasahat mapiliata, marede mahita say pasu-pasu o Tuhan. Say pasu-pasu o Tuhan, na pinelehon tujono, asa di Laho manomuno hatani tuhata ima jamita di minggu tasadarion marede mahita sian buku deta nomor 332 ayat sada dohot ayat 3 rim mahita jongjong saluhutna. Surgoi sambulo surgoi tangadong besi ayon isi surgoi tangadong besi ayon isi nama kirim roh aku di son kai masahat tu sinangawon tayo oleh Tuhan tusi asarap roh tau disi surgoi nangadong besi
Huriani Tuhan, tapasada rohata martangyak kita. Dami na sumuruk siya debata mangaraduti mangarajay ate-ate do pikirata. Majalo hasitongan ni debata nagabibuha di partodiota ganup. Makuling mahwali tuhat tuhami ganup. Asa gabi parsidohot kami mangula, makilala, makanguluhon, pinodahom mo di ngulo nami. Upasa tami tangyang nami yung marhiti-hiti Jesus Kristus na makahulongi ngulo nami. Amen. Hurian ni Tuhan, jamita di bagasan mingguon, siya Matius biddu 10 ayat 24 rodi 30 diuduti mo siya 36 sa 1 ayat 40 boy mahita majahatan itu hanon alay jahonok kumadihita ayat 40 sada sa 1:42. Ay suruon ni anak ni Jolmaido aka suru-suruan na papungu-punguhon sa luhut si panggasip dohot siulaon naso uhum sian harajaon nai. Dungi dabuon na sidama akai tuliang pamuruan nai. Disima masa angguk-angguk dohot na patunggaripon. Amin. Hurian ni Tuhan, polani jamita di tikyon, hima si marememe di holak kolang ni eme. Hurian ni debata parupamano mangodolhon taringot tu paradisok. Hanguluon harajau banua gijang saleleng-ngileleng na. Alay nakpe parupamanon paingot to kita taringot tu harajau saleleng-ngileleng na. Totua dong do kaitan na dohot paranguluota di Portibio. Alanido di baen hata kairos di parupamanon. Hurian ni Tuhan, ima po da si peopota siap parupamanon parohonota na perjulu boni na denggado ditaburhon rajai tuhau mana. Alai tongdo adong boni na tinaburhon ni musuh na marsugo ni ruha turajay. Hurian ni Tuhan, sahalak na marsugo ni roha turajay manaburhon boni si marememi.
jala si marememe bagianna holan masigay. Bagianna meracuni. Hata naipake tu si marememe, bahasa Junani jijantium. Adong di bagasan na jat racun. Jai molo diolah hapei marcapur dohot eme. Totu boy majolma na mangalang haracunan. Alai perlu parohahonot taruas ni debata. Nakpe na itaburhon ni musu ni rajai si marememe tuhola kolang nieme tuboni na denggan tikiro akan naposo. Mangido asa di palunggukon si marememe justru sada persiajarata siapa rupamanon nama sayarga alus ni rajai. Nape si marememe cegai tiki di pangido na posoi asa dilunggukon si marememe alai di dok rajai unang anaha. Ano gabe dohot eme di palungguko kamu. Alana hape urak ni si marememe dohot eme marsiranggingan. Urak ni si marememe dohot eme hape sarupa. Alus ni rajai luar biasa. Pai mahamu sahat tu gotilon. Jala perlu atu sata pikirata hurian ni debata. Ulu dorahi tasipata songon naposoi mangidu izin turajai asapitur talunggukon si marememe. Dakta sadari sipata sesungguhnai dang ulahota. Aleadong si peopota sian hata ni rajai madok. Anon boy gabesega emei. Pai mahamu. Adong gotiki gotilon. Nanaing dohonon ni rajai. Lokma rup mangulu. Lokma rup minum. Lokma rup madai pupuk na ilean ni tuan. Aisada tiki na dumenggan. Tiki hak ni rajaido. Lau malunggukon si marememe. Huriani Tuhan, adong do tikina jumolo si marememe dilunggukon jala dirahuti asa ditutung. Alayang gue mei tu soponi rajaido inganana. Bope si marememe jorput alayemei terjamin. Mulu saunari mulu tumpe rup hita mangulu dohot virus koronaon. Perlu mungkin rimangata mulu raja imadok lu disi berdampingan mangulu. Jangan-jangan pelajaran bagi kita
biarlah kita berdampingan hidup dengan situasi ini. Alai angguemei inganan ni soponi rajaido. Bo petung masay maol beda honoton si marememe dohot eme. Aiduk pe gotilon, aiduk pe marbulir, duk pe marpabue. Baru pe boy beda honoton dia si marememe dohot eme. Ala bulir ni si marememe. Dangadong isini. Ale bulir ni eme. Marisi. Huria ni Tuhan. Nakpe si marememe. Bahaya. Ala tiruan. Sian eme. Ala yang gue mei. Tetap do bagian na soponi rajana. Hurian ni Tuhan si hangoluhonota siap parumpamanon di pasobur rajaido rup tubuh si marememe dohot eme. Agia pe dung marbuhu jala marboltok baru takas daun. Ai di boto rajaido ditikina patar masih marememe jala jumolo dilunggukon jala emei ingananna disoponi raja do. Alani porlura jumatta dirita ganup. Ati nasi mareme medohita diholak kolang ni eme. Manang na eme diholak kolang ni si marememe. Ala yang gurajai pas tepat sempurna ditikina. Lau malunggukon si marememe asa ditutu jala mabaen eme tu sopo naniula ni tanganna. Hurian ni Tuhan adok sada kisah adong anak buru merumur 20 tahun lari meninggal hon bagasna. Ala dihilalay mana daksuman ngolu ni amunga. Wala na marjuji. Wala na mabuk. Wala na mamukuli na tanah. Diputuson anak burom maburunon meninggal hon jala berjuang papungubotut. Alay sada halubion ni anak buron ibu ni mana bibilna. Tiap hari jahay mana, tiap hari dihanguluhon ni mana, tiap hari dipelajari mana. Bope mana ko berjuang dinganan na hurang pas lau madiori ngulu. Hurian ni Tuhan setiap hari minggu lau mana marminggu. Alai hudul mana di parkiran di gereja. Siani mana marede, siani mana mabegihatan ni Tuhan, siani sudah dihuton ni mana di bagasan tenang ni roh. Ala dong ila di mana mamereng kajol mana masuk tu gereja haluar siam mobil narga marpahean narga masih haolan masih jalangan. Alani saya terus memana markebaktian di parkir. Huri
Huria ni debata. Isa datiki kepingin ni mana rup. Dotak kajol ma di bagasa gereja na mewahi. Ruas na mewah. Ipultak ko ni mana ma. Buli-buli. Na ipapungi mana. Hepenga. Lau manuhur beju ne paru. Dung itu hari mana Roy mana merminggu masuk tu gereja dengan rasa minder. Sudia jol mana isidak pola dong jalongi mana alai uli di huton ni mana ibadah tiki. Huria ni debata sidung merminggu atau patop mana mulak jala mulak merdalan sian semak-semak alai adok sada ini nama parohahon anak buruan di huton sahat tu tujuan isi tinggal anak buruan HP inaina na mangihutonon sahalak inaina pengusaha besar. Jala rohana pe morak. Setiap tahun konadong dari tamiakon jala dibuat jolma na sopot somarama somarina. Ibu kay mana panti. Papunguhom menolong jolma na layak. Lau redutan ni mana di bagasak kolong. Hurian ni Tuhan. Pardonganon ni mana doh anak buru na merumur 20 tahunon gabi dalam. Akhirna gabi doh ti mana dihaholongi di pantio. Sekolah pedita. Jala sahala anak buru na pistar. Bui teluho ni mana taringot tu Alkitab. Kadongan. Huria ni Tuhan. Jala saunari. Anak buruon. Sahalak. Direktur pelayanan bidang anak. Di gereja besar. Jala program penjangkauan ni pikiranna. Lau maparohahon tunawisma. Anak buruon awalnya songol lalang sial luar. HP ternyata imana gandum na dumengkan. Sipata hita holam mamereng sial luar. Ngataripu imana lalang. HP sa sitong na gandum do. Taripu nataberengi gandum. HP sa sitong na lalang. Perlu dingulut taganup. Rajai sempurna. Mengulahon-ulahon na. Parjolo dolungguk konon na lalang. Lau ditutung. Asa unak terganggu, unak siga, gandum. Perjolo dolunggu kononna si marememe. Asa unak siga, eme. Ay inganan ni eme. Sopo ni raja. Nama pa ini tingguluna. Amin. Martangnya kita.
Mau lihat ya Tuhan, di hatam napaingotok kami. Asabui kami mamereng ngulu nami. Si marememe manang eme. Asabui kami marsiajar siako. Aha siulaon nami. Aha hak nami. Aha siulaon ni rajai. Aha hak ni rajai. Pergugui kami ali Tuhan. Maka nguluhon ngulu nami. Satu paradiso. Sahat kami mangingani sopo na niulami di ngulu nami. Di bagasa Jesus Kristus martangiak kami tujulo. Amin. Huriani Tuhan tasipuli ulota di bagasa debata di tikion rimma hita jongjong di hari ima marsinodang akapartigor songomata ni ari di harajaon ni amanasida hamuaka namar pinggol hamumai. Amin. Terpuji Dewa Tatai. Terpuji Dewa Tatai. Nutanakna Yesusi. Nang todi porbadi ape. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hamu. Di sodako Tuhan di batama buhina Tuhamu. Di pasorhom madamena tutot di munaganup. Sadarion sugut ro di saleleng nileleng na. Amen. Amin. Oras madihita ganup, selamat hari Minggu. Shalom, puji Tuhan kepada Bapak Ibu, Jemaat GMI Kasih Karunia yang dikasihi Tuhan. Pada kesempatan ini kami memberitahukan hasil keputusan majelis yang mana untuk menyikapi keadaan kita sekarang, khususnya untuk pembukaan rumah ibadah, maka kami putuskan sudah membuat satuan tugas mandiri GMI Kasih Karunia khususnya untuk rumah ibadah. Jadi kesempatan ini kami akan serahkan kepada Ketua Gugus Tugas. Terima kasih. Bapak Dr. Rahab, kami persilakan. Ya, terima kasih kepada majelis gereja kita yang telah terbeban atas COVID-19 ini sehingga dibentuk panitia satuan tugas untuk COVID mandiri untuk COVID-19 sehingga kita bisa beribadah pada hari Minggu. Tapi sebelum semuanya kita persiapkan, majelis dengan kebersamaan dan kesepakatan telah membentuk panitia dalam menyikapi masalah COVID yang ada di tengah bangsa dan negara kita. Karena itu kami serahkan kepada Ketua Bapak Dr. H. Rahab. Terima kasih. Salam,
Salam sehat untuk kita semua. Terima pertama-tama puji Tuhan di hari ini kita GMI Kasih Karunia sudah membentuk sebagai satuan tugas mandiri untuk penanggulangan COVID di gereja kita ini. Sebagai satuan tugas kami yang terdiri dari beberapa struktur mengharapkan kepada para jemaat GMI Kasih Karunia untuk mematuhi protokol-protokol yang telah ditetapkan oleh Satgas Mandiri GMI Kasih Karunia, yang antara lain harus wajib memakai masker beribadah di dalam gereja maupun di luar gereja, dan tetap harus menjaga jarak, cuci tangan sesering mungkin, bisa dipenuhi oleh para jemaat untuk bisa kita lakukan ibadah di bulan yang akan datang. Terima kasih, salam, Tuhan Yesus memberkati kita.